Shalom, horas marita saluhutna amanginang, molate mari Tuhan, disiala di bagasan hai pasod dita sahat rodi tikyam. Molate ro pasahat dihamu amanginang natotong peutiu partukuanon. Sai pasahat wata mari hamuna songon nidok ni upasai jongjong parmahan manatap dopak turuan. Manang di dia pihamotong meringanan saya toktong ma dapotan persaulian. Ada orang sauduti hataku amanginang jumulo marsetabi marsoba 10 jari-jari per 10 sadau si majujung molarong dia kan hurang lubi dia ka hataku nanget ma jala dinggan ma tuturi hamu marhite komentar muna di partuku anon di tikion amanginang songon menanggapi komentarnya kadongan na langsung japri tua melalui WA nama dokon agama sangat bertentangan dohot adat Batak. Ima nama dokon molo pineutiu do parnilaw ni halak kita Batak lumobi ma molo Jepang di sadaulaon sangat dang mangonai tu hata nama dok asa tolu do nahot ima haporsiaon pakirimon dohot haholongon jala haholongon do nau balgai. Jadi molo so nama nanggapi molo dipilih sapa ni kita Batak pe adong doi ima dalihan natulu manat mardongatu elek marburu dohot soba marhula-hula buasa udok sadalan songon dina mardongatu majolo rupani molo adong sadaulaon di namar dongatu saya jolo di pamana do rupani dongatu na irbenna adong hatani upasa nama dok tinalik huli-kuling terida huli-huli molo anggina tong na marulaon hahana ma nagabe panaboli manang na molo hahana na marulaon anggina ma na si panaboli lapatan ni upasai takas do terida namia do di bagasan holong na marsi holongan jala manat terida do ibana na di bagasan na marsi pasangapan jadi totu namia do holong di bagasan ni ulauni suang soni molo buru saya jumolo do marsatabi mando katana tu laulana dia adong tutu dia kana orang lobi asa marsi paunian di bagasan roh hadame irebenna saya didok rupani jumolo hami marsatabi marsoba 10 jari-jari pas 10 sadau si majujung dia adong di pakator nami nahurang lobi maradot pekamu hula-hula nami nangit mahami tuturi hamu ninna jala muse molo majalo pasu-pasu burui hula-hulana saya jolo didok do rupani takas do boto hami raja nami mul nati ro hamu na riong-riong di pinggap pasu hula-hula naburju ro hamu raja nami naburju masuk di salaniat tong raja nami asa pas-pasu hamu hami merhiti tang yang muna tua mata pardengan basai anggiat saatnyan di hami pamurumuna songon idok ni upasai marjunjungan songon dolok marbanggua songon rura jup pengatong di hami nani luluan tarida naji nalahan suang songon idong saya molo hula-hula tu buru nah saya elek do marburu jala benda saya didok hula-hula iro pani mol nati ro hami na riong-riong di pinggap pasu hula-hula naburju ro hami naburju mamasu-masu jala molo hula-hula mamasu-masu boruna taruk marupani di sadaulaon pamuli boru sari pasahat hula-hula ido rupani pas-pasuna tu boruna marite ulos dalan itangyang na tua mata pardegan basai jala sari hatahod do songonon asimarani Tuhan saya di sahat tumari hamuna pasu-pasu nai anggiat sahat songon idok ni upasai digijang doa rirang ditoru panggonggoman badan muna sora sirang todi muna marsi gonggoman jadi soni majolo hatorangan nabu pasahat taringot dalihan na tulu menguton hatorangan naking nungabe takas taboto namia do di bagasan namar haporsiaon tua mata debata jala di bagasan pakirimon tu ibana lumobima di bagasan
holong na marsi haholongan. Urut na muse amang inang son menanggapi komentar napa duahon nama dokon jok do pinarwahon nguluni sedana toras ditiki nguluna hurang di parwahon akai anak konna hape dung marjung ngulu seri do pesta na balga jala di do tutabak na tibu. Jadi sangat maralo do tu patik ni tuhatta nama dokon ikon pasanga pomudo na torasmu asaliling ho mangulu di tano na nilehon ni Jahoba de Batam diho nina. Jadi molosongona mananggapi sian na julupe adong do ada ni hita halak Batak ima na niro na pasaton sulang-sulang tu na toras. Jala adong do hatani na tetua nama dok binolus purbatua laho tu persikaman na burju marna tetua ikut dapotan padaraman nina. Jadi di pati palimahon madok ikut parsangapomu na torasmu di pilsapat ni halak Batak pe didok do marhitio pasai rupani na burju marna toras ikut dapot padaraman. Jadi mulu menurut tahu tang nagabe maralui. Urutna muse amang inang song menanggapi komentar napa tuluhon nama dokon jok do di ulau ni halak Batak gabe tubu bada holan alani na manggulut jabar satanggo gabe daksa dalan tuhatani tuhata nama dok idama ulinei na marhamarangi mulurus tahina tu ibana ma lehonoku pasu-pasu nina. Jadi molo songona mananggapi sedaladi buasa uruk sedalan ala adong do pilsapati di adat ni Batak nama dok balitang mapagabe tumudalhon sitaduan arita magabe mulu dinggan kita marsi paululuan. Jadi hatami tuhata pe nama dok ulinei na marhamarangi muludus tahina arita magabe muludingkan marsi paululuan. Jadi menurut tahu adat ni Batak dohot tu agama sedaladui na tok tonggo di bagasan rohadame songon komentar na parjolo na keningan marhaporsiaon tu amat dari bata jala marpakrimon tu ibana lumo bima di bagasan holong na marsi haholongan. Jadi kesimpulan nah amang inang nunga tabo to rupani di patik ni tuhattai unakko manakko ale arong guna manibil di patiki sonari dia do si salah honokta patik ni tuhattai do manangna namanakwe inna rohakunian namani biliro salah honokta dang nagabe patik ni tuhattai dos do rupani songon tona manang uhum ada ni habatakon diaka uhum naung pinukan uputta na perjuli mulu adong pe na manibil sian uhum ni habatakoni unang betong uhumi tasalahon na manibiliro salah honokta. Jadi asa lebih leluasa kita menanggapi mudah-mudahan marhiti pertukuanon bui martabba akawawasan di hita amang inang. Jadi soni majolo na bui terpaksa tahu song na menanggapi komentar nak keningan asa hujungi mataku song nidok ni pasa sinuan bulu sibayan nalas sinuan adat dot sibayan na horas opura jadi jolo martukot siala gudi akan nauli na pinukan yo puta na parjolo siutono ni hita siap puri asa sahat saat misolu sahat tugotean sahat tu tigaras asa sahat meta saluhutna di pas-pasu Tuhan gabe jala horas soras.